Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче Раҫҫей каратэ федерацийӗн первенстви иртрӗ. Чемпионатра республикӑри спортсменсем палӑрчӗҫ. Вӗсем 20 ылтӑн, 24 кӗмӗл тата 33 бронза медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн ӑмӑртӑвӗсем пӗрре мар иртнӗ. Хальхи чемпионата уйрӑмах ҫын йышлӑ пухӑннӑ. Каратэн пур енӗпе те тупӑшма 2000 спортсмен килсе ҫитнӗ. Ҫӗршыври 29 регионти тата Казахстан каратисчӗсем наградӑсен 45 пуххишӗн вӑй виҫрӗҫ. Республикӑра ҫак спорта аталантарассине пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Пӗтӗм тӗнчери каратэ конфедерацийӗн вице-президентне Вячеслав Тимофеева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тав ҫырӑвӗпе чысларӗ. Ҫынсем кам спортпа ҫыхӑнаҫҫӗ, вӗсем туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Тав сӑмахӗ каласшӑн Вячеслав Александровича, ытти федераци ертӳҫисене, тренерсене, ашшӗ-амӑшӗсене. Ӑмӑртӑва чи ҫамрӑк каратистсем пуҫларӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекен Владимир Михеев сакӑр ҫулта ҫеҫ пулин те чылай турнирта ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Финала вӑл Чулхулари Михаил Чернышовпа пӗр пек паллӑсем пухса тухрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма тӳресен тепӗр раунд ирттерме тиврӗ. Питӗ переживать турӑм Владимиршӑн, хамӑн ывӑлшӑн. Чемпионат мирра йывӑр марччӗ, йывӑр марччӗ, но чемпионат Российинче питӗ йывӑр ҫӗнтерсе илме. Но питӗ сильный мӗнсем пулчӗҫ, соперниксем пулчӗҫ. Но самое главное, Владимир первое место илчӗ опять. Чемпионат мира пекех. Ылтӑн медале тивӗҫнипе пӗрлех Владимир Михеев Европа Кубокне хутшӑнма ирӗк ҫӗнсе илчӗ. Ку пӗлтерӗшлӗ тупӑшу ҫӗртме уйӑхӗнче Румынире пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Вячеслав Ильин.